Bonjour, aujourd'hui on va parler de la météo, du temps qu'il fait. נדבר היום על תחזית מזג האוויר בעצם. Et on commence avec de vocabulaire, מתחילים עם אוצר מילים. En français, on utilise beaucoup d'expressions qui semblent peut-être un peu bizarres en hébreu pour parler de la météo et du temps qu'il fait. בצרפתית משתמשים בביטויים שיש קצת מוזרים אולי בעברית, כדי לדבר בעצם על תחזית מזג האוויר ומזג האוויר. On utilise il fait, chez il c'est כמובן לא הוא, d'accord? On utilise il fait avec un adjectif et les degrés, donc pour la température. כשרוצים לדבר על טמפרטורה משתמשים ב-il fait וגם כשיש לנו שם תואר אחר כך. Par exemple, il fait beau, בעצם בעברית יום יפה. Il fait mauvais, יום לא יפה. Il fait gris, אפור, שמיים אפורים. Il fait froid, קר. Il fait chaud, חם. Il fait doux, הכוונה לנעים מבחינת טמפרטורה. Il fait lourd, כבד, גם עניין של טמפרטורה. Il fait humide, לח. Il fait 25 degrés, 25 מעלות. Il fait moins 5, מינוס 5, שימו לב שלא אומרים את המילה degré כאן, במינוס ומשהו. Ensuite, on utilise il y a, משתמשים גם ב-il y a avec un nom, עם שם עצם. Par exemple, il y a du soleil, יש שמש, il y a des nuages, יש עננים, il y a du vent, יש רוח, il y a du brouillard, ערפל, il y a un orage, סערה ou סופה. On utilise aussi un ciel ou un temps, et alors avec un adjectif. משתמשים גם במילה שמיים או מזג אוויר, ואז שם תואר, משתמשים בזה פחות, d'accord? Donc un ciel nuageux, שמיים מעוננים. Un ciel dégagé, פתוח, הכוונה בלי עננים, רק שמיים כחולים בעצם. Un temps doux, מזג אוויר נעים, הכוונה גם פה גם מבחינת טמפרטורה. Un temps agréable, גם כאן זה אומר מזג אוויר נעים, הכוונה יותר לעניין של שמש, אבל גם טמפרטורה ביחד. Un temps ensoleillé, שמשי, un temps pluvieux, גשום, un temps orageux, סוער. Et ensuite, on a deux verbes, יש לנו שני פעלים, il pleut, יורד גשם, כמובן שוב, il זה לא מדבר על בן אדם, זה יוצא כמו it באנגלית, il pleut, יורד גשם, וכמובן שיש לנו את המילה la pluie, גשם, une averse, שזה גשם פתאומי חזק, il neige, יורד שלג, והמילה שלג זה בעצם la neige. Alors, on va pratiquer. À Paris, en hiver, il pleut souvent, mais il neige rarement. En général, il fait mauvais, il fait gris, il y a des nuages, il y a parfois du vent, il fait assez froid. En été, il fait chaud et le temps est parfois orageux. Il fait parfois lourd. Le ciel est dégagé et il y a du soleil. Quel temps fait-il chez vous aujourd'hui? Essayez de parler de la météo, du temps qu'il fait chez vous aujourd'hui. נסו ככה לתאר בעצם את מזג האוויר אצלכם היום. Maintenant, on va voir la météo et les activités. Qu'est-ce qu'on fait quand מה עושים כשמזג האוויר ככה וככה? Donc ici, à gauche, on a différentes météos. Il fait beau, il fait mauvais, lo yafé. Il fait froid, car il fait chaud, cham, il fait humide, lach. Il fait 25 degrés, 25 מעלות, il fait moins 5, minus 5. Il y a du soleil, shemesh, il y a du vent, ruach, il y a du brouillard, arafel. Il y a un orage, seara, soufa, il pleut, yored geshem, il neige, yored sheleg. Le temps est pluvieux, מזג אוויר גשום, et le temps est orageux, מזג אוויר סוער. Et ici, on a des activités. Rester à la maison, להישאר בבית, faire une promenade dans la nature, לטייל בטבע,
aller au musée, ללכת למוזיאון, aller au cinéma, ללכת לקולנוע, chercher un endroit climatisé, לחפש מקום ממוזג, mettre le chauffage, לשים את החימום, כמובן להדליק את החימום הכוונה, ne pas sortir, לא לצאת, s'habiller chaudement, להתלבש חם, s'habiller chaudement, faire un pique-nique dehors, לעשות pique-nique בחוץ. Alors, on va pratiquer, on va essayer. On commence. Quand il fait beau, les gens aiment faire un pique-nique dehors. Donc, כשיום יפה, האנשים אוהבים לעשות pique-nique בחוץ. Quand le temps est orageux, il vaut mieux ne pas sortir. כשמזג האוויר סוער, עדיף לא לצאת. Quand il fait chaud et humide, les gens cherchent un endroit climatisé. כשחם ולח, אנשים מחפשים מקום ממוזג. Quand il y a du soleil, les gens aiment faire une promenade dans la nature. Quand il pleut et qu'il fait 5 degrés, il faut s'habiller chaudement. כשיורד גשם ומינוס 5, סליחה, 5 מעלות, צריך להתלבש חם. Quand il fait mauvais, on peut aller au musée ou au cinéma. כשמזג האוויר לא יפה, אפשר ללכת למוזיאון או לקולנוע. Quand il fait moins 10, il est conseillé de rester à la maison. כשמינוס 10, מומלץ להישאר בבית. Quand il fait 19 degrés, les gens mettent le chauffage. כשיש 19 מעלות, אנשים מדליקים את החימום. Maintenant, vous allez donner votre avis. Alors, ici, on a différentes phrases. יש לנו כאן כמה משפטים, אנחנו נראה אחד אחד. Et ici, vous avez des phrases pour réagir. כאן יש לכם משפטים כדי להגיב. C'est possible, mais זה אפשרי, אבל, ce n'est pas possible, זה לא אפשרי, c'est dangereux, זה מסוכן, c'est bizarre, זה מוזר, c'est stupide, זה טיפשי, c'est recommandé, זה מומלץ, ce n'est pas recommandé, זה לא מומלץ, c'est agréable, זה נעים, ce n'est pas agréable, לא נעים. Alors, par exemple, on peut se marier quand il fait très chaud. אפשר להתחתן כשחם מאוד. Par exemple, mon avis, c'est possible de se marier quand il fait très chaud, mais ce n'est pas agréable. On peut boire une tisane quand il fait moins 5. אפשר לשתות חליטה כשמינוס 5. Mon avis, c'est recommandé de boire une tisane quand il fait moins 5. C'est recommandé, מומלץ. On peut prendre un avion pour Miami quand il y a une tornade. אפשר לטוס למיאמי כשיש טורנדו. À mon avis, c'est dangereux de prendre un avion pour Miami quand il y a une tornade. Ce n'est pas du tout recommandé. זה מסוכן וזה בכלל לא מומלץ. On peut laver les fenêtres quand il pleut. אפשר לנקות את החלונות כשיורד גשם. À mon avis, c'est possible, on peut laver les fenêtres quand il pleut, mais c'est stupide. On peut planter des fleurs quand il fait 15 degrés. אפשר לשתול פרחים כש-15 מעלות. À mon avis, c'est possible de planter des fleurs quand il fait 15 degrés, mais ce n'est pas agréable. Et enfin, on peut marcher pieds nus en hiver. אפשר ללכת יחף בחורף. À mon avis, ce n'est pas recommandé de marcher pieds nus en hiver. Maintenant, on va voir la météo dans le passé. Ici, il y a deux possibilités. 1. Pour décrire la situation dans le passé, on utilise l'imparfait. כשרוצים לתאר, לתת תיאור של מצב, כמובן פה מזג האוויר, בעבר, on utilise l'imparfait, משתמשים בזמן עבר imparfait. Par exemple, on est allé à la plage, הלכנו לים, il faisait beau, היה יום יפה, mais il y avait beaucoup de vent, הייתה הרבה רוח. Quand on parle d'une période de temps précise,
on utilise le passé composé. כשמדברים על תקופה בזמן שהיא מדויקת עם התחלה וסוף ברורים, כשבעצם גם התחזית, המזג האוויר הוא חשוב בסיפור שלנו בעבר, on utilise le passé composé. משתמשים בפסé composé. Par exemple, on est allé visiter la ville de Lyon, הלכנו לבקר את העיר ליון, mais il a plu toute la journée. אבל ירד גשם כל היום. אז toute la journée, הכוונה שכבר סגרנו את התקופה, את תקופת זמן, מתחילת היום עד סוף היום, וזה גם היה משהו חשוב בסיפור שלנו, משהו שבאמת השפיע המון על העלילה. Alors, ici, vous avez il faisait, l'imparfait, et il a fait au passé composé. Okay? עם כל השמות תואר למשל והמעלות. Il faisait beau, il a fait beau. Il faisait 5 degrés, il a fait 5 degrés. תמיד זה il, שזה כמו it, אז אין, זה האופציות בעצם. fait, faisait, a fait. Quand il y a un nom, כשיש שם עצם, משתמשים ב-il y a. אז בעבר זה יוצא il y avait, imparfait, et il y a eu, passé composé. Il y avait du vent, il y a eu du vent. Le verbe pleuvoir, yored geshem baové, il pleut, à l'imparfait, il pleuvait, au passé composé, il a plu. Et le verbe neiger, il neige, yored sheleg baové, à l'imparfait, il neigeait, au passé composé, il a neigé. Alors, on va pratiquer ça et j'expliquais en fait. La première chose, on va raconter des vacances et quand on raconte nos vacances, la météo est un sujet important et les périodes sont précises. אז כאן בעצם אנחנו מספרים על החופשה שלנו, ואני מחליטה שבעצם התחזית, מזג האוויר היה מאוד נושא חשוב בסיפור שלי, והתקופות הן מוגדרות, מדויקות. Alors, on va lire le texte. On est parti quelques jours en Alsace. נסענו לכמה ימים באלזס. D'abord, קודם, pendant tout le voyage en voiture, il a plu. ירד גשם בזמן כל הנסיעה שלנו ברכב. פה, pendant tout le voyage en voiture, זו תקופה שהיא מוגדרת, מוגבלת, מתחילת הנסיעה עד לסוף הנסיעה, ולכן אני אשתמש בפסé composé. Il a plu. On est arrivé à Colmar, הגענו לקולמר, et par chance, למזלנו, le premier jour, il a fait assez beau et pas trop froid. ביום הראשון היה די יפה ולא קר מדי. גם כאן, le premier jour, זה היה חשוב, זה תקופת זמן מוגדרת, מתחילת היום הראשון עד סוף היום הראשון, וגם זה היה חשוב לנו בסיפור לספר מה המזג אוויר. Ensuite, ça a été la catastrophe. ואז הייתה הקטסטרופה. Le deuxième jour, il a plu toute la matinée. ביום השני ירד שלג כל הבוקר, אותו דבר. גם יום השני, גם toute la matinée, כל הבוקר, מתחילת הבוקר עד סוף הבוקר, אז זו תקופה מוגדרת, מוגבלת, passé composé, il a plu. L'après-midi, il n'a pas plu, mais il a fait gris et très froid. כאן l'après-midi, עוד פעם תקופת זמן שהיא מוגדרת, מתחילת הצהריים עד סוף אחר הצהריים, ולכן משתמשים בפסé composé. Il a fait gris, היה אפור, et très froid, קר מאוד. Et le soir, il a neigé. ובערב, ירד שלג. Le soir, גם תקופה מוגדרת ומוגבלת, וכמובן passé composé. גם חשוב לי לומר שכמובן כל הסיפור הזה הוא הנושא של המזג האוויר הוא נורא נורא חשוב. Même chose le troisième jour, אותו דבר ביום השלישי. Alors, on a décidé de rentrer plus tôt. החלטנו לחזור מוקדם יותר. Et il y a eu du brouillard sur la route jusqu'à la maison. והיה ערפל בדרך עד הבית. זאת אומרת, גם כאן בעצם בגלל שאומרים על הדרך מכאן עד הבית, זאת אומרת, זו תקופה, כל הנסיעה הזאת, ושוב משתמשים בפסé composé. כל הסיפור הזה הוא הנושא של המזג אוויר חשוב, ולכן משתמשים בזה הרבה בפסé composé. De manière générale, quand on raconte une journée et que la météo est juste une information supplémentaire, les périodes et que les périodes ne sont pas précises, on utilise l'imparfait. כשמספרים על היום, אוקיי?
והמזג האוויר הוא לא מידע מאוד חשוב, הוא כאן גם רק בשביל להוסיף קצת לעניין, לסיפור, אבל אין לו משמעות בסיפור שלנו, וגם תקופות הזמן הן לא מדויקות, הכוונה שכמובן שזה יהיה בעבר, אבל יכול להיות שזה גם התחיל לפני, המשיך אחר כך, יש לו פחות חשיבות בעלילה. Alors on utilise l'imparfait, משתמשים אז בזמן imparfait. Donc on va voir un texte. On est allé se promener en montagne. הלכנו לטייל בהר. Il faisait beau et pas trop chaud, le ciel était dégagé. היה יפה ולא חם מדי, השמיים היו נקיים. On a marché pendant 2 ou 3 heures. הלכנו, צעדנו, שעתיים 3. Ensuite, on a cherché un coin sympa pour faire un pique-nique. ואז חיפשנו מקום נחמד כדי לעשות פיקניק. Il faisait chaud et il y avait beaucoup de soleil, donc on a décidé de se mettre à l'ombre. היה חם והיה הרבה שמש, לכן החלטנו להתמקם בצל. On a fait une petite sieste, עשינו sieste הקטנה, שנץ. Quand on est retourné au parking, vers 16 heures, il faisait déjà assez froid et il y avait du vent. כשחזרנו לחנייה, בסביבות 4, כבר היה קר, די קר והיה רוח, הייתה רוח. On est vite rentré à la maison, חזרנו מהר הביתה. בעצם בסיפור הזה, מזג האוויר הוא רק כאן בשביל להוסיף קצת בעניינים בסיפור, אבל הוא לא מאוד חשוב. אני יכולה לספר את הסיפור הזה בלי כל זה. אני יכולה רק את העלילה. On est allé se promener, on a marché, on a cherché un coin sympa, on a décidé de se mettre à l'ombre, on a fait une petite sieste, on est retourné au parking, on est vite rentré à la maison. כאן בעצם מזג האוויר מאוד מאוד חשוב, ובלי זה אין לנו סיפור בעצם. Maintenant, on va parler des prévisions. אנחנו נדבר על בעצם על מזג האוויר, התחזית לימים הקרובים, לשבוע, ליום. Pour parler de la météo dans les prochains jours ou plus tard dans la journée, כשאנחנו רוצים לדבר על מזג האוויר בימים הקרובים או יותר מאוחר באותו יום, on utilise le futur proche. משתמשים בזמן futur proche, שזה בעצם aller au présent, aller בהווה, et le verbe à l'infinitif, ושם הפועל. Donc, par exemple, je crois qu'il va pleuvoir demain. אני חושבת שירד גשם מחר. Alors, elle est ma faire. זה יוצא בעצם il va faire. Il va faire, בfutur proche, il va faire beau, il va faire chaud, il va faire -5. כל אלה במקום il y a, יש, אז זה il va y avoir. Il va y avoir du vent, il va y avoir un orage. Le verbe pleuvoir, il pleut, יורד גשם, זה יוצא il va pleuvoir, ירד גשם, il va neiger, ירד שלג. Donc par exemple, il va faire beau ce week-end? מה מזג האוויר יהיה בסופש? Samedi, oui. בשבת כן, mais dimanche, il va pleuvoir toute la journée. אבל ביום ראשון, ירד גשם כל היום. Autre exemple, il va faire beau ce week-end? המזג האוויר יהיה יפה עכשיו סוף השבוע הזה? Samedi, oui. שבת כן, mais dimanche, il va faire... חסר משהו. Il va faire froid pendant la journée et le soir, il va y avoir un orage. אנחנו נוסיף כאן froid. Troisième exemple, tu as regardé la météo? ראית את התחזית? Oui, demain il va faire beau, il va y avoir un peu de vent. כן, מחר יהיה יום יפה, יהיה קצת רוח. Quatrième exemple, tu as regardé la météo? ראית את התחזית? Oui, demain il va neiger. כן, מחר ירד שלג. C'est super. On va au ski ce week-end? איזה כיף. הולכים לסקי בסופש? Alors, on pratique. Ici, on a les expressions au futur proche. Donc, il va faire beau, il va faire mauvais, il va faire froid, il va faire chaud, il va faire 25 degrés, il va faire -5, il va y avoir du vent, il va y avoir un orage, il va pleuvoir, il va neiger. Quel accessoire est-ce qu'on prend? איזה אביזר אנחנו לוקחים? Par exemple, il va y avoir beaucoup de soleil cet après-midi.
אוקיי? יהיה הרבה שמש, תהיה הרבה שמש היום אחר הצהריים. Prends un chapeau, קח כובע. Prends tes lunettes de soleil, קח משקפי שמש שלך. Il va faire très chaud demain, יהיה חם מאוד מחר. N'oublie pas ta bouteille d'eau, אל תשכח את בקבוק המים שלך. Il va faire -5 aujourd'hui, יהיה -5 היום. Prends une écharpe, un bonnet et des gants. קח צעיף, צעיף, כובע צמר וכפפות. Il va sans doute pleuvoir cet après-midi. כנראה שירד גשם אחר הצהריים. N'oublie pas ton parapluie. אל תשכח את המטריה שלך. On pratique encore une fois avec qu'est-ce qu'il faut faire. מה צריך לעשות? On reprend. Il va y avoir beaucoup de soleil cet après-midi. יהיה הרבה שמש היום אחר הצהריים. Sors les couvertures et les oreillers dans le jardin pour les aérer. תוציא את השמיכות והכריות החוצה בגינה כדי לאוורר אותם. Il va faire très chaud demain. יהיה חם מאוד מחר. Ferme les volets pour garder la fraîcheur dans ta chambre. תסגור את התריסים כדי לשמור על הקרירות בחדר. Il va faire -5 ce week-end. יהיה -5 בסופש. Vérifie que le chauffage marche bien. תבדוק שהחימום עובד טוב. Il va sans doute pleuvoir cet après-midi. כנראה שירד גשם ביום אחר הצהריים. Ne laisse pas le linge dehors. אל תשאיר את הכביסה בחוץ. Voilà, on a fini pour aujourd'hui. Pensez à pratiquer. Okay, חשוב מאוד לתרגל. Comment? Chaque jour, dites à voix haute le temps qu'il fait. כל יום, תגידו בקול רם את מה מזג האוויר. Regardez la météo en français dans des villes et pays différents. חפשו את התחזית בצרפתית בערים וארצות שונות. Lisez à voix haute les phrases des exercices. כמובן, תמיד לקרוא בקול רם את המשפטים של התרגילים. Voilà, on a fini pour aujourd'hui. À bientôt pour d'autres cours en ligne.